vedám su blokiga. Milyen zerdot evelukker. Szabadant, se on Eesti rahvadant. Ja me tantsime. Ja nüüd olete te siin ja teil tuleb päris pikk tantsublokk. Hingame sisse, välja, sisse, välja. Esimene tants on tehtud. Nüüd tuleb Stadilpolka. See on Taani Rootsi rahvatants. Ja muusika. Arvata, teil tuli ikka väga hästi välja. Nii, võtate nüüd kohad sisse. Kõigil on hästi. Teate, nüüd tuleb troika. Ja see on... Tuli! Renetants!
Tantsu nimi on, mis sa tantsid? Ma ei osan seda öelda. Transveeras. Ja mul on kirjas, et rahvamuusikud mängivad. Olete te valmis? Teie mängite kaasa. Tubli! Nii! Ja muusika palun! Tantsu, mille nimi on Riverside. Olete te valmis? Tantsime!
Rahvatants. Suured tänud juhendajale Eve Lutterile. Aga pidu jätkub.